ohonoch chi sydd yn gwylio Cefn Gwlad ar S4C, mi fyddwch chi'n gyfarwydd â'r foneddiges yma, Moira Blakeman oedd 'na oedd 'na bennod yn doedd ar Pantry Blakeman yng Nghaerfyrddin oedd yn oedd yn wych os ga i ddeud, nes i fwynhau dod i'ch nabod chi gyd fel teulu. Yeah. Ond un peth o'n i ddim yn gwybod oedd bod Moira hefyd a digon o amser i wneud gwin. Fel wedes i yn y raglen in, in between, twel, dy fe. Mae wastad yn neis i cael rhyw hobi bach yn waniaeth i beth ni'n neud bob dydd. A ti'n fi yn yn gwaith yn cwcan bob dydd a pethau, ond mae'n neis i troi llaw at rhywbeth arall sy yn waniaeth i beth ti'n neud bob dydd, yn dwi? Ond mae yna sawl potel fan hyn, Moira, dwi'n i'n lle ydych chi'n cael yr amser? Ti'n mo beth, mae'n proses diddorol tu hwnt, achos amser ti'n neud, dechrau neud y gwinodd, mae ti'n rhoi nhw'n yn y demijohns a a'r airlocks ar y top, a mae'n diddorol dros ben, achos mae fel orchestra bach, achos amser mae reina'n gweithio a maen nhw'n popo, mae rhyw sŵn bach a mae cwmni 'da ti ar hyd y lle, ti'n mo, yndyfe? So na, mae'n proses diddorol. Ti wedi droi at y cardiau i gyd te, dwi'n gweld enw Moira yn bob man. Ma, dechrau fan hyn, ail yn fyma am potel o win ginger, sinsir. O, ti'n mo beth, yr unig ffordd i fi nico ginger yw wrth i yfed e'r ginger wine adeg Nadolig i ti nico'r ginger wine a a mae'n mae hwn yn gwin bach digon rwydd i wneud a digon glân achos amser ti'n neud meddwl am ginger mae e'n gole, waniaeth i mwyar neu rhywbeth fel 'a mae e'n mwy frwnt a t'mod y coch den. Yeah. Ond mae ginger mae jyst yn mae'n neis t'mod? Reit te, ginger wine yn fan'na. A ma' hwnna eitha felys. Reit, ma' 'na ail yn fan'na hefyd am beth o'dd hwnna? Be' sy 'da fi lan fan 'na? Sweet red, gwin coch melys fan 'na. Yr mwyar, t'weld? A ie. Nawr meddylwch, ma' mwyar am ddim 'da ni yn y cloddie. Dim ond siwgr, mae'n costi ti. Achos fi'n bach yn deit, dim cardi, ond mae'n neis. Ond fan hyn, o. casgliad o dair potel o win sych cymedrol a melys, cerdyn coch. Da iawn. Pan o'n i'm yn bles yno bore dy' Sul a altris i'r un canol a pan roies i'r tri lliw at 'i gilydd dy' Llu- yy dydd Sul, wnes i, fi'n bles â hwnna. Ond ti'n beth, mae'r gwinodd mae gyd. Os nag oes gas i weld nhw, mae'n amlwg bod y beirniad yn deall ei waith, yn dyw e? Bod e wedi dewis y blas i beth i fi'n licio wneud. Yeah. A sut mae cael, mae, mae siŵr o balans am wn i, oes, pan, pan ydych chi'n Bendant, achos ti'n meddwl, mae, mae rhaid ti wneud cymysgedd o gwinodd sawl un, i, enwedig os bod ti'n mynd i, i roi nhw yn y sioeau, achos mae eisiau yna dewis arno ti o felys i sych, o gwyn i coch i yr rosé den. Be di'r un anodda i wneud ta? O ran melys, sych? Sim gwaniaeth. Nag oes? Na, na gyd o'r secret yw hwnna i faint o siwgr wyt ti'n rhoi mewn. Reit. A ti'n meddwl, mae mwyar, mwy felys ta beth wyt ti ddechrau. Nes i unrhyw dro a taten. O ie? Potato. Ie. Yeah. Ti'n meddwl beth, mae e'n neis. Mae e'n ddiddorol odi. Odi? So, odi, ond na, jyst rho llai o siwgr ynddo nhw. A rhwbwb wedyn, mae hwnnw mwy siarp. Mae hwn rosé, rwan ta. Mae yna rosé, mae'r ma un sydd wedi ennill, Gordon Leith o fanna. Ie, ie. Yn o leiach o dipyn na'ch rosé chi, yn Ie, ond cer di i tafarn, gei di gwynnu lliw o rosé yeah, yeah, yeah. wines, ti? Mae'n dependo pwy ffrwyth maen nhw'n di defnyddio. Na gyd yw hwnna. Beth sydd yn ei chi, ta? Wel, y secret yw slops. A gwynodion i gyd, fi'n rhoi nhw gyd nôl mewn i'r jar arall, a gwylodion yw hwnna, mixed fruit i fi'n galw fe. So pidwch wasto dim. A mae hwnna'n dod i gwin arall wedyn. Sa'n lico wasto. So sawl potel o win fysa chi'n gwneud mewn blwyddyn? Ydy'n dibynnu ar y tymor a... Odi, ond ti'n beth, mae lot o rein fi wedi gwneud dros y blynydde. Reit. So mae wastod rei, y dewis y ti wedyn i mynd nôl i... Ond dyn nhw gyd ddim yn cadw cystal ei gilydd, nac dyn? Ond mae'r elderflower sef fi wedi cael fan'na, i fi, it's liquid gold. A pan weles i gyda nhw dy Llun faint o'n nhw 'di yfed, a meddylies i'n hunan... Ah, do! Ma' nhw wedi cael blas ar hwnna. Yndyn nhw? Potel o win perth cymhedrol Ie. felys. A ma' hwnna, i fi, t'mod, ma' hwnna'n spot on, a fi fel, o'n i ddim yn gwybod bod fi wedi cael y garden aur. O, ma' honno 'di dod hefyd? Ie, honna yw'r un gore sy 'ma, o'n o gyd. A ti'n beth, I got quite emotional. O, dwi'n siŵr. Achos o'n i'm yn gwybod nes nos Fawrth bod fi wedi cael hwnna. Sut gaethoch chi wybod ta? Phone call wrth yn frawd. A be ddudodd o? Wel, neges trwyddo, ond o'n i wedi cwmpo i gysgu am dwy awr, a wedyn dines i lan a wnes i, a dath e digri yn llygad i, achos hwnna yw'r pinnacle. Wel, be fedra i ddeud? Na. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Os gyda chi wydro bach i ni gael? A eisiau mwy na gwydred. Na, briliant. Llongyfarchiadau mawr iawn, Moira. Thank you. A diolch am gefnogi'r siow, ynde? Wel, mae'n bwysig neu bydd ni'n colli uh, gyd o'r uh, cystad cystadlu. Pidwch yeah. byth meddwl bod chi ddim digon da. Neu bydd yna byth cystadlu, uh, cystadlu i neb. Na. Yn unrhyw beth. Na. Rhowch Na fo. go. Na fo. Diolch Chi'n yn fawr. clywed? Ma' Moira'n dweud. Thank you. Diolch.